sem er fjastur ykkur. Þeir hafa ekki hér með afmælið. Já. Það er engin afmælið sem það. Jú, jú. Hittnar kroppin Heima frá stessi sloppin Af hoppi lengur loppin Í fjörð Jöfnir! Á næsta horni stansa Píu hitt og kannski dansa Til hún í tuskið Ég segi Fláfi! Frá í ævintýr að lenda Ég vík ekki að tónin skal senda Í fjörið Jöfve Út kvippin og kvappin Smelli fingrum götu kappin Yfir og klár hér fígur tappin Í fjörið Jöfve Já, góðan dag, ég vil ég segja á mér frá hvernig ykkar síðasti sólarhringur hefur verið. Já, við sem sagt vöknum sjöleitið. Eldstemma. Í gærmorgun, 20. mæ. Og fórum bara að taka til svona vassbrúsa og þannig svona loka dótið heima hjá okkur. Svo fórum upp í rétt bara. Okkur á korterin 9. Brunnið heim til hlínar og rauðum í bílinn. Já. Líka. Og lóta hérna hjólaferðin hjóskluður 9. Bara á slæginu 9. Og endum í Hvalfjörðinum. Við endum ekki í Hvalfjörðinum. Nei, við endum ekki í Hvalfjörðinum. Við endum í Júrasteini. Og þaðan var pása í svona hálftíma til þess bara að stoppa, hvíla okkur aðeins, borða. Já, þá heldum við sko að vera búið með alveg mikið. Svo fórum við að Þingvelli. Það tók þrjá tíma að komast bara að Þingvellum. Það var alveg góður áfangi, þar stoppuðum við lengi að borða. Það var erfiðasti hluti leiðarinnar. Það var líka tekin ein bylt af henni Hlín Eiríksdóttur sem komst ekki með okkur í daginn, hún myndatökumaður. Og sem sagt, eftir það, eftir hádegismatinn og svona, þá fórum við að Laugavatn og erum 3 klukkutíma cirka hjól á Laugavatn og erum einhverju 27 kilometrar. Já, og þar sem Þar fórum við Fontana, það er svona heit jarðböð og fórum við fengum Við vorum ekkert komin frá Laugavatni fyrir einhvern veginn svona 8 leitið og 9 leitið. Þá fórum við Geysi. Það var mjög gaman, þá vorum við að honum verðina. Og frá Geysi fórum við beinningstilega Gullfoss. Já. Gullfoss heldum við ammælisveislu. Já. Líf komin okkur fullkorn á Geysi. Já, svo fórum aftur á Geysi. Aftur á Geysi, þú fórum til baka. Já. Fórum svo niður í Reykholt. Mikið rétt. Já, þannig að við... Góðu kaffi. Þar tókum við sko bara bestu skorpun okkar, hún var ekkert sérlega löng svo, en hún var mjög flöt og smá niðurfóti og meðvinduð þannig að við fórum mjög hratt. Fórum aftur á Þingvelli og... Nei, hlindir að fara. Já, ok. Fórum aftur á Þingvelli og þegar fórum við bara í hína leiðina eiginlega á Þingvellum. Já, bara eiginlega hringir í hringum vatni. Og endum við þess að þeirra þjónustu með þeirra í Þingvellum. Bara eiginlega slæri nýju. Svona var seinasti sólarlengur okkur.
Getið þið útskýrt fyrir mér söguna á baku þessar skemmtilegu hjálma sem þið haldið á? Já, sem sagt, hérna, við höfum sambandið hjólreiðistunar á Berlín, þeir eru sem þetta saman styrki fyrir neistan. Og við mælum indreið með þessum hjálmum, þeir eru frábærir. Afar þægilegir, hérna, sko. Hann Alexander, sem á hjólreiðistunar á Berlín, hann var svo yndislegur að leikur á... Og við máttum velja, hérna, sko. Og við höldum þess að bleiku með grænum sportröndum. Og okkur fannst líka að vera svona góði punktur og vera allar eins og líka þú veist þetta var svona gott það var umferðum ekki Nei, fólk sem kannum þetta að hafa Þú reysir mig það rögnir upp í nefða Hafið þið eitthvað meira að segja við áhorfendur? Þetta er mest krefjandi verkefni sem hefur verið gert í sögur réttarhaldsskóla án efa Og ég skora okkur að prófa þetta ekki farin að borgamörkinn og við erum aldrei gefist upp Hvernig var undirbúningi fyrir verkefni háttað? Þurftu að æfa mikið? Erum við æfðum nú eiginlega bara ekki neitt ef við eigum að segja það eins og er. Já. Æfingar okkur vorum við helst bara neyri í Valsheimili og vorum við í Hlíðarhúsina. Þannig að... En við vorum alveg með vel þjálfaðara, sko. Já, nákvæmlega. Og líka þú veist, lærum við vannir, þeir eru orðið tvöfaldir, sko. Jó. Ég er svo sterk í lærum. Og við brenndum svo mikil kalorí, þannig að mitt er alveg töluvert minna. Svona lyftingum, ólympísku lyftingum er svo sterk því. Við stefnum náttúrulega bara ólympíuleikana þar líka. Já. Og núna í hjólreiðum líka, sko. Já, þannig að, já, við erum bara búin. Takk fyrir. Takk. Gangi þú vel. Takk fyrir. Var mér til að trúa meira á sjálfum mig. Þú far mér til að gera betur Far mig til að leggja aðeins meira mig Og treysta enn á ný Og gefa meira í Far mig til að orka meiru en ég hélt Alltaf kemst ég eitt skrif fram úr sjá Hjartagallar eru algengustu fæðingagallarnir á Íslandi og það allt frá því að vera bara hérna sem sagt börn sem fæðast kannski með opið hjartanum sem lokast á sjálfum sér út í það að vera mjög flóknir og alveglegir hjartagallar Já. Og það var að tala svona cirka helmingur cirka helmingurna því þarf að fara í aðgerð og svona eitt þriði þarf að fara erlendis í aðgerð Við erum búin að fara í tvær, við erum að fara í næstu viku í aðra. Já. Við erum í Svíþjóð. Fólk er að fara til Bandaríkjanna, til Boston Já. Og í Lund í Svíþjóð. Já. En, semst, þau voru öll send alltaf til Boston, en svo 2011 þá var breytt og var bara að senda fjölskyldur út í Lund. Já. Skil. Það rauninni það bæði náttúrulega að styttra flug, minni tíma mismunar, minni dælar. Hann byrjar á að fara í hjartafræðingu
sem er náttúrulega, það er bara svona hérna tiltölulega einfalt. Svo fer hann í framhaldina því þá fer hann í opna skurðaðgerð. Hann þarf að fara í hjarta og lúna vel og... Já. Aðgerðnar þær eru að taka kannski frá 4-8 tíma. En svo er bataferlið, það getur tekið alveg 6-8. Börnin eru yfirleitt komin á fætur, bara nokkru dögum eftir aðgerð. En bringubeinið það tekur 6-8 vikur að gróa alveg. Þannig að maður má ekki vera að fara með því sund. Þú má til dæmis ekki taka því upp með að haldi utan undir hendurnar að það. Já, ég skil. Það þarf að hérna trýta þau eins og unga börn aftur. Já, næstin hérna, við reynum að hérna, eða svo vonust til þess að koma allar fylskildir í félagi svo við getum aðstæða þau getum fengið styrk hjá styrktarsjóðum okkur sem við aðgerðum. Og svo erum við rússlega mikið af viðbörðum sem er náttúrulega bæði fyrir foreldrarna og börnin. Og bara allar upplýsingar getur við fengið frá okkur. Og það er til dæmis í dag, þá eiga allir öll nýgreind börn að fá okkur poka. Við erum með svona bara taupoka hnösti sem snerta næstanum og í þeim eru allar upplýsingar um lund. Hvað hérna bara, alveg frá því hvernig aðgerðin er og hvað áttu að gera eftir aðgerð. Og bara út í það hvernig hótel er sem við erum á og hvað það að gera þarna, hvað eru búðir og hvað eru garðar. Og... Við verðum núna væntanlega í alveg lámar 3 vikur. Við fórum með hann út bara þegar var 4 daga gamall, þá vorum við í 25 daga. Okay. Svo þegar við fórum við seinna aðgerðina þá vorum við bara 10 daga. Þannig að það er bara allur gangur á þessu. Ríki borgar flug og gistingu og aðgerðina og svo fáum við dagpeninga líka. En svo í rauninni það sem að næstin er að dekka er yfirleitt það ef að fólk er að vera fyrir vinnutapi. Já. Að þá reynir næstin að koma til móts við það, að fólk sé ekki tekjulaust. Það eru mjög margir gallar sem, það laga bara í einni aðgerð. Já. Börnin eru samt undir eftirliti alveg eitthvað áfram. Já. Og eru náttúrulega alltaf talin sem hjartabörn. En ég held að flesta gallarna sé hægt að laga, en það eru þess að allar flóknustu og þá eru börnin oft að fara í aðgerðir bara þurfa að fara reglulega eftir sem stækka bara. Þetta á að vera síðasta aðgerðin, en hann þarf alltaf að vera á lyfjum, þannig að það fylgir hans skattar. Á meðan hann búinn að vera svona lítill, viltu gefa mér þetta? Takk fyrir. Þá er þetta ekki búið að, hann kannski gerir svo lítið, en eftir þess að vera eldri þá verða það þolminni, geta kannski ekki fyllt jafnöldu sínum í öllu sem þau gera. Já. Þá held ég svona, því að ég er náttúrulega ekki komið reynsla á það, en ég held að það sé kannski svona, myndi ég halda mjög erfiður partur svona félagslegi þroskinn að kannski fylgja ekki þínum jafnöldurum og verðist undum útöldan og eitthvað. Ég held að það sé það sem að sest mest á fjölskyldur kannski. Já, fjölskyldi. Við erum með unglingahóp líka. Já. Og læknarnir okkar tala um það þegar unglingahópur er fyrir að hittast. Þá eru krakkafræðnar að hitta sérstætt fólk eða sérst önnur börn með sömu getu. Og þá svona fara þau svona að finna sig aðeins betur í lífinu. Af því að það er, þú veist, að finna fleiri sem eru eins og þau. Nei. Við í rauninni, við vissum ekki eins og hann eistanu fyrir hann að hafa hann 2 daga gamall. Já. Æ, maður ekki nefnir bara hugsunum fóraldri þangað að spá ég að væri kannski eitthvað félag sem gerði aðstofan. En maðurinn minn og Fríða sem var þá komað að þau voru saman í skóla og vinnur á Facebook. Þannig að hún hérna við sem sett notuðum Facebook mjög mikið fyrst eftir að fæddist, skrifuðum alltaf hvað var í gangi.
Já. Þannig að hérna, hún spurði bara, má ég spurja hvort að strákur er sé með heftakalla? Þannig fréttum við næsta. Já. It's in the air, it's in my blood, it's rushing on. I don't need no reason, don't be control. I fly so high, no ceiling when I'm in my zone. Cause I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. Come on, like the way we rock it, so don't stop that. You when you dance, dance, dance. Feel the good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance.